Siguro. Baru muni. Sini depan kita ada bus Bintang Utara bersama S21 kita coba cek keduanya teman-teman, Bintang Utara dan Scania. Terus Scania Bintang Utara goyang. Pakistan na rin, OAC. Pakistan na yun. OAC. Sandal lagi. Bedanya wadalan. Wadalan. Milas di bawah nih, milas di bawah. Aku balut. Bintang Utara Scania 360. Gelombang, ada 3 gelombang. Oleng. Naik aku hampir. Mungkin kalau bagi WJR itu nomor mau kiri pegar bakoni wo. Ini jalur kiri.